Minta daun diberi daun, dalam daun ada bidara. Minta pantun diberi pantun, dalam pantun sulaman bicara. Assalamualaikum, kita bertemu kembali dalam berbicara tentang seindah-indah kemerdekaan. Kali ini bersama dengan sastrawan negara yang ke-14 iaitu Datuk Dr. Siti Zainun Ismail. Dan sebelum saya berbicara lebih lanjut, saya ingin membaca, memang kalau nak dibaca tentang profil memang panjang, namun kita ringkaskan begini. Penyair tanah air yang mempunyai riwayat yang panjang dalam bidang penulisan seni sastra, budaya dan akademik. Tahun 76, Siti Zainun menjadi tutor di Institut Bahasa, Kesusasteraan dan Kebudayaan Melayu UKM. 2006, beliau dilantik sebagai profesor luar biasa di Universitas Jabal Ghafur di Aceh, Indonesia. Dan Datuk juga pernah menerima anugerah penulisan Asia Tenggara iaitu dari Thailand tahun 89. Beliau giat membaca puisi dan membentang kertas kerja yang ilmiah di pelbagai peringkat negara dan antarabangsa. Dan Dr. Siti Zainun bukan sahaja mahir melukis, pakar bahasa, pakar busana, penulis yang kreatif, malah juga penulis esei ilmiah yang terbit dalam pelbagai jurnal di tanah air. 6 kali memenangi Hadiah Sastra Perdana Malaysia dan keteguhan beliau amat-amat disanjungi. Pernah menerima juga anugerah tokoh, anugerah Persatuan Alumni Pendidikan Tinggi Indonesia, membabitkan anugerah Seni Budaya 2015. Inilah orang yang amat kita nantikan. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam. Itu dia, dan setiap kali beliau muncul di acara saya akan melihat apa jenis tudung yang digayakan, apa jenis pakaian yang dipersembahkan. Dan saya melihat Datuk ni memiliki jiwa yang pelbagai ya. Setengah orang kalau melukis dia memang itu saja, tapi Datuk memiliki pelbagai warna dalam diri. Namun cinta yang mana yang paling kuat, Datuk? Terima kasih Fitri mengundang kami, semacam menimbulkan nostalgia jugalah zaman muda anda kita bertemu ya. Alhamdulillah, mungkin latar kehidupan kecil tu menjadikan kita sensitif dengan alam persekitaran. Pertama, saya anak tunggal, 8 tahun baru dapat adik kan. Jadi anak tunggal ni kalau istilah sekarang tu kena bully lah oleh saudara-saudara yang lainnya. Jadi saya menyendiri dan mencari dan membina persahabatan. Jadi sahabat saya tu melihat, mendengar dan menggunakan tangan. Itulah mulanya saya menconting pasir-pasir, melukis di atas kayu ya. Sampai ibu akan beri peringatan jangan ganggu kain-kain dilukis juga ya. Jadi ini lingkungan kita dan Tuhan sudah takdirkan begitu ya. Itu satu peringkat awal dan itulah yang saya bawa untuk mencari jalan ke arah mana dalam pendidikan saya. Itu dia. Dan saya setiap kali melihat Datuk rasmikan majlis, pasti ada cerita tentang imbas kembali ya, perjuangan. Namun untuk berada di tahap ini, pastinya bermula dengan lingkungan yang baik. Namun ketika lahir di zaman yang mencabar, belum ada teknologi, macam mana boleh membesar dan yakin untuk menuju ke jalan ilmu? Seorang ada yang berkahwin awal, tamat dalam pergisahan ilmu mereka, tapi Datuk memilih untuk berjuang dengan ilmu ya. Bagaimana kuat seperti itu? Betul. Kadang-kadang saya terfikir juga, siapakah di belakang saya? Jadi ayah dengan kerjanya pagi-pagi sebagai buruh ya, ibu dengan menjahit pagi-pagi. Tapi ada lingkungan di luar itu yang menjadikan saya berfikir, kalau angsa boleh hidup sendiri, saya ada 2 ekor angsa, satu dicuri orang, dia tinggal sendiri, dia macam menangis bising, tapi dia boleh hidup bahagia, maksudnya dia berbaik dengan ayam. Jadi saya melihat di sini, jangan gentar kalau kita dianiaya atau ditakuti. Cari lorong dan jalan. Waktu mencari itulah Tuhan menakdirkan saya jumpa tokoh-tokoh di sekolah. Cikgu, guru memandang kita. Sekolah Kelantan umpamanya waktu usia 8 tahun. Guru sudah mendidikkan saya menyanyi buah jambu masak dengan dialek Kelantan. Saya dari kecil tak diizinkan menyanyi oleh nenek. Itulah nyanyian pertama saya nyanyikan di Kelantan. Aku boleh menyanyi. Berarti ada kebebasan di situ. Jadi bagi saya ialah lingkungan amat menyokong kehidupan kita dan memilih lingkungan macam mana. Lingkungan itu penting kan? Ya. Sekalipun tadi disebut ada halangan, tapi cuba untuk juga mencari lorong yang indah itu. Baik, kalau kita sebut tentang merdeka, sebelum kita mencapai kemerdekaan, pastinya ialah kita bayangkan kesukaran, kesempitan. Mungkin ada orang diuji dengan kewangan, ada orang mungkin diuji dengan ketakutan yang lain dan berbagai kebimbangan ibu bapa ketika itu. Jadi ilmu itu berterusan di mana dicarinya? Mungkin ada madrasah ke sekolah? Waktu perjuangan saya lahir 49 dalam keadaan berperang British dengan Jepun kan. Yang menerima sengsara itulah ibu saya. Dan beliaulah yang bercerita. Jadi kalau beliau bercerita, saya seolah saya ada di situ.
Umpamanya kahwin paksa. Ya. Dia kahwin paksa paling muda sekali. Tapi dia bijak memprotes. Sudah nikah, dikunci dalam bilik, sampai suami pertama tu tinggalkan dia. Saya kata, mak hebat waktu begitu. Tak, jangan menyerah. Sebab saya nikah waktu usia muda. Saya rasa kita perlu berkongsi cerita ini. Mak kata ceritalah supaya anak perempuan lain. Jadi waktu itu datang pula musim, itu Jepun ni, nenek pun kahwin lagi. Sebab nenek ni masih muda. Jadi nenek kahwin, anak pun kahwin sebab datuk dah meninggal. Jadi saya fikir di situ, ada keberanian di situ, ya, mengurung selama 1 bulan. Dan anak-anak muda menjolok lantai untuk mengasih makanan. Nenek mak dah tak ada sebab dah kahwin. Jadi saya melihat keberanian ibu. Tapi musim Jepun tak selesai, orang Kuala Lumpur, British mengarahkan membuka membuka sawah padi Tanjung Karang. Jadi itu sengsara yang kedua. Anak yang dibesarkan di kampung macam biasa, yang ada sungai, datuk ada kebun getah, tapi ada pekerjanya. Tapi dalam zaman Jepun, dibawa ke sana menjadi pesawah. Waktu itu tahun 45 gitulah, 46 ni. Di situlah jodohnya bertemu lagi. Itulah ayah saya. Jadi Tuhan menakdirkan beberapa dugaan ni, dan ibu reda sebab usianya pun sudah 19 tahun. Jadi dia reda dinikahi lagi lah. Baik, Sister ni membaca kisah di mana ada ramai sekali anak-anak perempuan yang matang sebelum patutnya tingkat usia sebegitu ya. Saya rasa Datuk juga sebegitu. Usia 8 tahun ketika diumumkan kita merdeka. Betul. Pastinya bukan sebarang gadis anak kecil yang hanya duduk diam, tapi juga dah mungkin faham apa yang terjadi. Kalau ingat momen itu macam mana? Ya. Saya ditakdirkan berada di Kota Baru. Memang waktu itu ibu akhirnya hamil berat ni. Dan tapi saya dah dibawa oleh ayah tiri saya menonton Mak Yong, menora, wayang kulit, dan saya ada persahabatan dengan anak-anak pemain wayang kulit. Jadi tinggal Jalan Langgar, ada satu pakcik main wayang kulit, ada satu makcik tukang membuat batik. Jadi merayalah saya, ya. Mak mengandung, tak dapat jaga saya dengan baik, maksudnya bersahabatlah. Jadi persahabatan inilah yang saya bina, mengambil kesempatan. Jadi waktu itu bapa ada kerja tetap, jadi tak berapa sukarlah sebab dia kerja di Central Electric Board. Ayah datang dengan jeep ambil, dan menjelang merdeka seluruh tanah air mengharapkan kelahiran bayi-bayi pada 31 atau 30. Jadi mak saya ni tak jelas bila. Jadi 3-4 kali dibawa ke hospital, nurse datang, doktor datang, duduk 2 hari tak lahir, entah balik. Menjelang 31 dibawa lagi, tapi mak tidak melahirkan bayi. Jadi susah juga hari merdeka dalam otak saya. Di luar saya tak tahu bagaimana. Kegairan apakah? Rupanya masyarakat begitu gairah menyambut hari merdeka dan ingin menyambut anak di hari merdeka. Jadi sebaliknya cerita saya, ya. Orang lain sibuk, susah, tapi saya, dan di situlah kesusahannya saya sendiri. Dan ada pakcik bawa beca membawa saya malam itu di Padang Merdeka, Padang Hospital waktu itu. Jadi ayah tiri saya tak tahu anak dia hilang malam merdeka. Tapi persembahan. Jadi keanehan yang terjadi waktu itu, saya menyambut hampir 8,000, bila saya baca sejarah, 8,000 atau 20,000 berkumpul di Padang Hospital, tak jauh daripada Padang Merdeka sekarang. Baik, terdedah dengan lukisan, dengan sastra, dengan penulisan yang ilmiah kan. Dia seorang pendidik, kemudian seorang tutor dan sebagainya. Pernah tak terasa hati bila mungkin ada yang melabelkan sastra ini kelas kedua, ilmu kelas kedua yang tak ada masa depan, tak ada nilai untuk bangunkan negara. Macam mana seorang, yalah betul-betul, sebab saya rasa sastra ini DNA dalam diri Datuk, ya. Macam mana seorang pejuang bangkit untuk perjuangkan martabat sastra ini? Ya, itulah masalah pertama saya putus cinta. Nak jadi apa sebagai penyair? Sajak tak laku. Jom ikut saya pergi London untuk buat DA waktu itu. Pergilah kau ke London. Jadi saya menjawab, bye-bye. Dah ditegur oleh boyfriend lah kononnya kan. Anak pun dah bawa dengar cerita ini. Jadi saya menjawab. Akhirnya saya duduk di galeri-galeri. Di galeri lah saya nampak orang asing paling banyak dan selalu menyapa saya. Jadi persapaan ni rupanya memang penting. Tapi kalau dengan orang Melayu yang muda, persapaan mereka agak lain rasanya. Dan ibu membenarkan. Dan ayah nombor 2 saya ni agak intelektual. Dia juga
bila Singapura diserahkan kepada bila diserahkan kepada itu ya, berpisah. Ibu ayah saya kira konfrontasi juga dengan Tengku lah. Di situ dia mula meninggalkan jawatan dia dan dia jadi penulis, membuat buku siri-siri agama. Jadi ayah tidak juga membentuk, ayah betul saya membentuk segi agama. Dua bimbingan yang agak dia dapat menyatukan saya untuk membesar di luar negara dan berani ya. Jadi jangan peduli apa orang kata. Itu nenek saya. Jangan peduli apa orang kata, Tuhan mencatat. Itu nenek besar ni. Jadi saya tak takutlah menyendiri sendiri pergi ke Jogja. Dan bila melihat pada karya Datuk kan, saya percaya antara wangian yang kuat ialah wangian jati diri. Ya. Macam mana kita menulis pelbagai, terdedah dengan pelbagai program antarabangsa tapi tetap menjulang tinggi jati diri itu. Ya. Memang saya ada kelompok persahabatan ya, tapi berlainan. Waktu tingkatan 6 tu masing-masing dah cari boyfriend ya. Saya menulis saja. Jadi saya ditinggalkan selalu. Jadi masing-masing boyfriend datang jumpa kat Lake Garden. Sabtu memang untuk study tapi ada boyfriend masing-masing. Saya tinggal di Lake Garden seorang-seorang menulis, melihat alam. Jadi saya bercakap dengan alam lah. Jadi Lake Garden sekarang dah tak banyak, tapi masih ada tasik ya. Di situlah saya pernah tinggal. Dan di hari dewasa saya pun membawa mak saya dan mak lang saya duduk di tasik. Dan mengurai kembali kesunyian tidak bererti anda sepi. Bersahabatlah dengan alam. Lepas saya tulis begitu, tiba-tiba angsa yang di kolam tu pun kuek-kuek. Terima kasih angsa, kau jawab. Ada orang mengintai. Budak tu cakap dengan angsa. Jadi bagi saya angsa tu sahabat kita jugalah. Jadi jangan merasa lonely tu, takut, sedih. Jadi pastinya dah berpeluang ya hidup di zaman sebelum merdeka, kemudian di zaman teknologi yang serba pantas yang mudah untuk trend ini berubah kan. Macam mana kerisauan terhadap, ialah kita nak mengharapkan lingkungan sastra tu berkembang ya. Bukan hanya dalam kelompok pecinta dia yang sekecil itu saja tapi merebak dengan ilmu kebaikan sastra ni. Risau tak bila digital ni dia macam menabur pasir kepada sastra untuk berkembang? Ya, mula-mula agak terkejut juga ya. Anak-anak yang baru pulang dari luar negara yang menghubungi saya, mereka rasa kesal kenapa kami tidak ada kelas sastra. 2-3 orang engineer mengeluh kesah pada saya ya dalam di antara sekali email dululah waktu saya masih mengajar. Jadi mereka juga perlu sastra, apalagi berada di luar negeri. Di Mekah, di Mesir paling banyak yang menjadi ya. Ada seorang YB di Sabah menulis dalam kapal terbang. Saya tidak dididik dalam sastra, tapi saya hafal Al-Quran penuh nilai sastra. Dia jadi menteri, wakil menteri di sana. Ya. Jadi saya pesan dengan dia, sastra ini adalah milik bersama. Apa bidang. Jadi kesilapan kita ialah sistem pendidikan sastra kita tidak masuk ke dunia yang terbuka. Saya selalu bertanya di Indonesia, untuk melantik seorang duta ke luar negeri, dia harus lulus sastra. Harus hafal sajak-sajak orang terkenal. Sajak Rendra dengan Akhirat Anwar mesti dibaca waktu mereka testing untuk jadi duta. Kebetulan Taufik Ismail ada beritahu saya, Siti, saya akan menduga duta. Duga apa Pak? Baca puisi saya. Saya macam saja buat di kafe dan sebagainya. Dan ini bila saya sarankan pada pelajar guru hanya mengajar, maaf saya guru kawan-kawan sastra saya, sibuk dengan mengajar, membuat kertas kerja. Untuk duduk dengan student di bawah pokok, saya ditegur oleh pengawal. Kenapa kuliah di bawah pokok? Nak demonstrasi ke? Saya kata saya lelah 20 tahun dalam bilik kuliah. Kesian student master saya. Jadi Mawar Syafi'i, Dr. Kamaria akan tahu cerita saya. Kami memberi kuliah di bawah pokok untuk menimbulkan sesuatu baru, energi. Kerana kuliah bilik tu tak berubah dari dulu. Jadi perlukan perubahan. Dan kalau kita mengantar pelajar-pelajar keluar negara, asas sastra ni mesti ada. Dia diminta ucapan acara-acara rasmi di luar negara ya. Dan duta kita mewakili itu. Ini dah tegur zaman Kak Azhar, termasuk busana kita. Busana budaya kita waktu hari-hari tertentu. Kalau baju Melayu, baju kurung untuk perempuan. Kalau kaum Cina, adalah baju kebaya labuh. Zaman Puan Azhar Aziz itu diakui. Sekarang tidak lagi. Jadi identiti negara kita pun makin kabur. Apalagi bahasa kita. Jadi anak-anak muda lah perlu berani. Ya? UiTM berkali-kali saya katakan ya, tolonglah masukkan kursus sastra di bidang kajian kesenian. Tidak ada ya sampai sekarang. Itu terjadi dalam seminar 73. Piadasa setuju, Syed Ahmad Jamal setuju. Hingga Piadasa mengambil Siri Gunung Ledang. Syed Ahmad Jamal juga mengambil watak-watak Hang Tuah. Latif melukis Khairul Anwar.
Syed Mat Jamal melukis Hairi Anwar waktu berada di London bila berkenalan dengan Afandi. Jadi kegairan itu sudah dimulakan oleh angkatan 60-an, 70-an. Sekarang flat lagi. Tolonglah war-warkan Kementerian Pendidikan. Moga surat ini didengari ya, sebab kita mahukan perjalanan yang itu yang beramai-ramai, bukan hanya bersendirian dalam sastra ini. Baik, kami teringin mendengar apa antara karya kegemaran, hasil air tangan, hasil akal fikir. Sebab sastra ini mendidik jiwa dan juga mungkin banyak sekali menjadi terapi, menjadi sumber kehidupan, rujukan setiap generasi. Karya saya lagi sekarang dah lama bukan langsung. Saya selalu mengajak berfikir, menghala ke sana ke sini, sampai pengkaji pun bingung. Ini Belukar Janji. Ini latarnya ialah bila saya berjalan nak pergi ke Johor, kereta rosak dan kami tersadar di tepi jalan, betul-betul ada pemandangan yang begini. Jadi ada pokok, ni rimba jalan dekat Negeri Sembilan. Jadi di sini saya melihat, saya pernah mendengar cerita tentang bagaimana pejuang-pejuang kita dikejar oleh British, yang cerita sekarang tengah hebat tadi. Tentu mereka merenung. Dan renungan itu diceritakan oleh nenek tua saya yang dia meninggal tahun 1974. Selepas saya pulang dari Indonesia, dia berusia 99 tahun. Masih bertutur dengan baik. Dia cerita tentang Mat Kilau. Dia bercerita membekalkan makanan-makanan pada pejuang di Ulu Bernam. Jadi Sebelukar Janji. Dengarkan. Ya. Tepat waktu, kembalilah ke sini. Benih pertama bercambah, membiak menjadi milikmu. Inilah tanah air itu. Di manakah catatan itu? Di balik pintu, di celah lapisan perabung, di taburan bintang tebar layar, di jiwamu dia bersinar. Itulah ingatan. Anak kijang, tumpai berlompatan, musang berkejaran. Siapa di belakang itu? Mengasah parang, mengasah pisau sebelum dijunamkan ke musuh tanah air. Dengan parang dan kapak, pohon-pohon di hutan rebah dan bercambah meneroka kampung baru. Jangan takut pada halilintar yang membelah angkasa. Gagak gempita, kempen di corong kota, kampung harus berwajah meriah. Semua teknologi baru memang mendukakan. Tapi dia ada cinta di sebalik itu. Tanamlah cinta, kasih di sebalik kota raya yang punah. Kerana kota raya indah ada di jiwamu. Jangan ditanya, hilangnya merbah, puyuh, hilang. Tetapi di pinggir raya, siapakah menanam erti kemerdekaan? Itu dia puisi yang begitu indah, terbaru ya, dalam perjalanan di sebuah tempat yang ada hamparan hutan di dalam.